Pinta Sinaga. Alamat dari Rambung Merah, Simpanan Merah. Jadi sesudah dikonsumsi ini, sekarang nggak penting lagi aku pakai sabun, nggak batuk-batuk lagi. Itulah ya salah satu yang lebih manfaat sama aku. Dan kedua, alergi. Iya, sudah berkurang alergi saya. Sampai saat ini masih 2 minggu masih. Iya, sudah berkurang, makanya berkurang. Nah, itulah kesaksian bagi saya minum OW. Terima